بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله راح نبدي ناخذ مواضيع جديدة تخص الكلينيكال فيرولوجي. راح نبدي ناخذ الفيروسات كمجاميع وأفراد. بالنسبة للمجموعة اللي تخص موضوعنا لهذا اليوم هي مجموعة الهيربس فيروسز وال the properties of herpesviruses. خواص هذه المجموعة الهربسفيروسز أنه الحامض النووي مالتها يكون double strand DNA وهذه الفيروسات تكون من نوع الانفلوبد، تحتوي على الانفلوب. وبالنسبة للجينوم الحامض النووي مالتها الجينوم consists of long and short fragments which may be oriented in either direction giving a total of 4 isomers. هذا شكل توضيحي للجينوم مالتها. فهاي اللونج وهاي الشورت fragments ومتجهة oriented in either direction ممكن تكون بالاتجاهين، ممكن تكون بهذا الاتجاه وممكن تكون بهذا الاتجاه. فهناك 4 ايزومرز من الجينوم بمختلف الكومبينيشنز أو التشكيلات. و بالنسبة للسب فاميليز في هذه العائلة أكو 3 sub families: الألفا، البيتا، الجاما. مجموعة الألفا herpes viruses تتضمن herpes simplex virus 1، herpes simplex virus 2 والفاريسيلا زوستر فيروس. أما مجموعة البيتا herpes viruses فتشمل مجموعة السيتوميغالو فيروس CMV والهيومن herpes فيروس 6 وهيومن herpes فيروس 7. أما مجموعة الجاما herpes viruses فتتضمن الإبشتامبا فيروس والهيومن herpes فيروس 8. إذن هاي 3 sub families في مجموعة الهربس فيروس أو في عائلة الهربس فيروس. Set up latent and persistent infection following primary infection. في هذه الفيروسات الإصابة الأولى تسمى البرايمري infection، الإصابة بالفيروس لأول مرة. بعد ما تصير الإصابة لأول مرة ممكن أنه تتحول إلى latent كامنة أو تتحول إلى persistent infection. إذن هذه الفيروسات تسوي primary infection وبعدين تتحول إلى latent or persistent infection. Reactivation are more likely to take place during period of immunosuppression. إذن بعد ما تحولت إلى latent يعني كامنة والفيروس يختفي لمدة معينة راح يصير activation في حالات معينة. فأغلب الحالات هي أنه من يصير في تثبيط بالمناعة immunosuppression أو نقص بالمناعة، فراح يتحفز الفيروس مرة ثانية ويكون disease. Both primary infection and reactivation are likely to be more serious in immunocompromised patients. في المرضى الذين لديهم مشاكل في المناعة ولديهم نقص في المناعة فالإصابة الأولية primary infection والreactivation تكون more serious، تكون أكثر خطورة في المرضى المصابين في نقص المناعة. بالنسبة لشكل الهربس فيروس particle فكل الهربس viruses have identical morphology يعني كشكل يكون متشابه وما ممكن cannot be distinguished from
each other under the electron microscopy. ما يمكن تمييز فيما بينها باستخدام المجهر الإلكتروني. وبالنسبة لمجموعة الهربس سمبلكس فيروسز اللي هي قلنا عليها من ضمن مجموعة الألفا هربس فيروسز. وبالنسبة للحامض النووي مالتها فهو الدبل ستراند DNA، وأيضا enveloped هي فيروسز، هي enveloped تحتوي على envelope with a genome of around 150 kilobase. The genome of herpes simplex virus 1 and human herpes simplex virus 2 share 50 to 70% homology. إذن أول herpes simplex virus أكو بيه نوعين، herpes simplex virus 1 و herpes simplex virus 2، وهذين أكو تشابه بيناتهن بنسبة 50 إلى 70%. وأيضا أكو تشابه بالepitopes. They also share several cross-reactive epitopes with each other. There is also antigenic cross-reaction with varicella zoster virus. إذن أكو cross-reactivity ما بين هذه الفيروسات ما بين الأنتيجينز. طبعا الأنتيجين هو الجزء من الفيروس اللي يتكون ضد أنتيبودي، والإبيتوب هي جزء من هذا الأنتيجين. فإذا أكو تشابه، أكو كروس رياكتيفيتي ما بين الهربس سمبلكس فيروس 1 و 2، several cross-reactive epitopes with each other. وأكو أيضا antigenic cross-reactivity with فيروسات أخرى كالvaricella zoster virus. Man is the only natural host for human أو herpes simplex virus. إذن الإنسان هو المضيف الطبيعي الوحيد للherpes simplex virus. بالنسبة للإبيديميولوجي للherpes simplex virus، فهو الفيروس الherpes simplex ينتشر spread by contact. as the virus is shed in saliva، موجود في السلايفا أو في التيرز الدموع أو genital and other secretions بالأفرازات. By far the most common form of infection resulting from a kiss given to a child or adult from a person shedding the virus. إذن أكثر طريقة للانتقال هي عن طريق تقبيل الطفل أو adult from a person عند الفيروس من شخص مصاب. Primary infection is usually subclinical in most individuals. في أغلب الحالات الإصابة primary infection الإصابة الأولى تكون subclinical، يعني أعراضها ما واضحة ما مبينة. It is a disease mainly of very young children, thus below 5 years. فهو مرض عادة يكون لل very young children اللي هم أقل من 5 سنوات. There are 2 peaks of incidence. The first at اللي هم أقل من 5 سنوات, and the second in the late teens when sexual activity commences. إذن هناك بالنسبة للأعمار فهي هناك قمتين 2 peaks. الأولى هي اللي هم ما بين 0 إلى 5 سنوات, والثانية هي في المراهقين late teens. About 10% of the population acquires herpes simplex virus infection through the genital route. إذن 10% من ال population يكتسبون herpes simplex virus infection through the genital route, and the risk is concentrated in young adulthood.
في هذه الحالة يكون الريسك أكثر شيء بال young adulthood. الباثوجينيسيس، بالنسبة للباثوجينيسيس of herpes simplex virus infection، فبالبرايمري during the primary infection في البداية، فالherpes simplex virus spread locally and a short-lived viremia occurs. إذا بالبداية يكون موضعيا، انتشار موضعيا في منطقة الإصابة، وبعد ذلك تصير مرحلة فيريميا يعني تواجد الفيروس في البلاد short-lived لمدة قصيرة، whereby the virus is disseminated in the body، وبيجي حالة راح الفيروس ينتشر في الجسم و separate to the craniospinal ganglia. هذه منطقة موجودة في الجسم ganglia اسمها craniospinal ganglia. الفيروس راح يروح إلى هذه الجانجليا. The virus is then established latency in the craniospinal ganglia. إذن في هذه الجانجليا فالفيروس راح يبدي في مرحلة الليتنسي أو المرحلة الكامنة اللي يعني مثل يختفي الفيروس في هذه المنطقة. The exact mechanism of latency is not known. الميكانيكية بالضبط ما معروف أنه شلون يصير هذا الليتنسي، ليش تصير. It may be true latency، احتمال تكون هذه الليتنسي حقيقية، أنه الفيروس there is no viral application، ما يتكاثر الفيروس، يصير له true latency or viral persistence، أو في هذه الحالة يكون يصير له viral persistence where there is a low level of viral application. في هذه الحالة يكون الفيرال replication تكاثر الفيروس قليل low level. بعد ما تصير هذه latency reactivation يعني أنه يرجع الفيروس من جديد بعد ما يكون مختفي، يرجع من جديد. شو وقت يصير؟ It's well known that many triggers can provoke a recurrence. أنه معروف أنه أكو أكثر من حالة وأكثر من حافز triggers اللي هي ممكن نسوي تحفز الريكورنس، إنه الفيروس يرجع من جديد ويسوي الديزيز. These include تشمل physical أو psychological stress أو infection especially pneumococcal and meningococcal, fever, irradiation including sunlight and menstruation. إذن ذني العوامل اللي هي ممكن تسوي reactivation للفيروس بعد ما كان في حالة الليتنسي أو viral persistence. بالنسبة للclinical manifestations أو الأعراض أو الحالات المرضية اللي تسويها الherpes simplex virus، فالherpes simplex virus is involved in a variety of clinical manifestations which includes acute gingival stomatitis أو herpes labialis أو cold sore، الأوكيولار herpes احتمال في العين يصير، أو الherpes genitalis، أو other forms of cutaneous herpes لأشكال أخرى من الherpes اللي يصير في الجلد، والمننجايتس، encephalitis، والنيوناتال herpes اللي يصير في الأطفال حديثي الولادة. الآن راح نأخذ بعض هذه الحالات المرضية بشيء من التفصيل، وراح نبدي بال oral facial herpes، وهو الهربس اللي يصير في منطقة الوجه والفم. والحالة الأولى هي اللي يسمونها acute gingival stomatitis. Acute gingival stomatitis is the commonest manifestation of a primary herpes infection. إذن هي الأكثر شيوعاً، الحالة الأكثر شيوعاً في الإصابة الأولى primary herpes infection. The patient experiences pain and the bleeding of the gums. في منطقة اللثة يصير عنده pain and bleeding،
1 to 8 millimeter ulcers قرحة أو تقرحات with necrotic bases are present. neck glands يعني العقد اللمفاوية في منطقة الرقبة are commonly enlarged تكبر accompanied by fever وتصير مصاحبة بارتفاع الحرارة fever. Usually self-limiting disease which lasts around 13 days. وعادة هاي الحالة تكون self-limiting يعني فترة تقريبا طولها 13 يوم وبعدين هي تروح من كيفها. الحالة الأخرى تسمى بالherpes labialis أو cold sore. following a primary infection 45% of orally infected individuals will experience reactivation. فبعد الإصابة الأولى primary infection اللي قلنا نصير قد تكون acute gingival stomatitis 45% من اللي المصابين في منطقة الفم اللي قلنا حالة acute gingival stomatitis will experience reactivation. بعد ما يروح المرض احتمال يصير عندهم reactivation إنه يرجع من جديد. The actual frequency of recurrence varies widely between individuals. ولكن التكرار في الحقيقة لحالة الريكورنس أو إعادة الإصابة تعتمد على individuals يعني تعتمد على الأشخاص varies widely تختلف between individuals بين الأشخاص. Herpes labialis or cold sore is a recurrence of oral herpes simplex virus. إذن الherpes labialis هو recurrence هو إعادة إصابة وليس primary infection. primary infection قلنا عليها شنو هي primary herpetic infection هي acute gingival stomatitis. هاي يصير لها recurrence. herpes labialis is a recurrence of oral herpes simplex. وإذا صار tingling warmth tingling يعني مثل التنمل warmth يعني منطقة دافئة or itching أو حكة at the site في المنطقة usually heralds the recurrence. فهذا يعلن أنه راح يحدث recurrence يعني إعادة المرض أو إعادة الحالة المرضية أو إعادة الفيروس لتكوين الأعراض. About 12 hours later redness appears followed by papules and then vesicles. وبعد 12 ساعة يبدأ احمرار في المنطقة وبعد ذلك تبدأ حبوب بالظهور. في البداية تكون papules وبعدين تصير vesicles.